Perkenalkan, nama saya Akhtar Khael dari kelas 11 MIPA 4. Hari ini saya akan menjelaskan bagaimana cara deep cleaning mechanical keyboard. Pertama, kita akan mencabut kabelnya untuk menonaktifkan keyboardnya, dan kita akan mencopot keycap set dengan keycap spooler. Setelah selesai akan terlihat seperti ini, dan kita akan melanjutkan langkah yaitu menyingkirkan keycap set, dan kita akan mencopot semua switchnya dengan switch puller. Baik, setelah selesai kita akan mencopot metal plate-nya, PCB, dan stabilizer, dan membersihkan mereka satu persatu. Setelah selesai, kita akan memasang semua part-part tersebut kembali, dan proses deep cleaning mechanical keyboard sudah selesai. Dalam proses pemasangan switch, ada beberapa hal yang harus kita perhatikan. Pertama, switch itu harus kompatibel dengan motherboard. Ada beberapa jenis switch, yaitu merah, coklat, biru, dan lain-lain, tapi sebetulnya tidak terlalu berpengaruh dan kompatibel. Yang berpengaruh itu adalah pin-pin dalam switch. Ada beberapa jenis pin dalam switch, ada yang mempunyai 2 pin, 3 pin, dan sampai 5 pin. Yang saya pakai di sini kalau tidak salah itu mempunyai 3 pin, 2 pin metal dan 1 pin yang plastik di tengah-tengah. Dan switch ini adalah north facing, berarti 2 pin metal harus berada di belakang sesuai lubang-lubang yang ada di PCB ini. Sekian dari saya, semoga video ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.